phaidi, naidi, bo chakri bakri khe tei bo chini rang mamang. Bo hai khe obo jotono chini rang mangno bo naidi, bo chakri bakri khe omo boni rang hai khe mang. Obo je bo khoroksa borok ni jara khe 16 lakh nangmano, 25 lakh nangmano, tei khoroksa ni khe je 8 lakh nangmano. Kwrwi borok rok bo bwswk kosto khe income khai bono invest khai da ma chano ni khai biswas khai. Tabuk tei borok khorok chwng age Nondorani no rang rio, Nondorani tamsa Sanjana Riya nongni rang no Sanjana rikhe rinai hinwi sao. Hingkhe Sanjana Riya hingkhe Sanjana number nawi ang Sanjana no call khaikha. Sanjana sao, Nondorani no ang transaction phunuk mano joto ribai kha hinwi sao. Hingkhe chwng tak bai khe chini rang no mansinai. Bo sao je, bo sao chini ani yago ukil tongo, mafia tongo. Ani sikiri tongo, haikhe bo chwngno domki rwo. Haikhe bo sikiri ani ukil sao ta kebe kok ta sadi hinwi, ani ukil no sainai. Ang SMS khaio nono butharnani, nwng o chini rang riya khe. Sababik dara tani joliya tongnai no, norok bo jodi hai khe rang rikha khe kolom twi ajiwi norok bo jolinai, jolima hwnwi jotono butharna bo sajaknai somoio. Joli nok swbai rinai ni nok hwnwi sajaknai khe saka chwng atwi khai samani tamsa o nini o SMS no PSO rinai hinwi sao. Ridi hinwi sakha ang kiriya, ang rang khokmani boya ble ani kolom twi aji rang ajimani. He, o rangchak ani nijini bai se ang loan nawi, ani joto proof tongo, loan namani loan, ICICI bank o loan namani, gold loan ni o kagoj tongo. Ang bini thani rang rimani bosor kaisa wngkha, bosor kaisa ni bising 5-6 mas rang mankha, oboni pore tabuk 7 mas kai tongno, 6-7 mas kana nai tongo, 6 mas, 6 mas, 7 mas, borok khai 7 mas manano, ani khe 6 mas running tongkha. Khali kisa kok sakang kheno bini ukil tongo, bini ukil tongo hinwi mama se sao. Ani ukil sao kok ta sai tabuk kebo bai, ang kebo bai kok sai miya. Norok suduno ani loge loge Facebook no ta nai di hinwi sao. Chini rang simi chwng tang naio, chini jotoni rang no simi ridi. Chwng nono kuno khaiya, chini rang jotoni rang no simi ribai di. Chini jotoni rang no nwng jaga phalwi phano ma simi rinai ble, buini kolom tini rang no bui ajiwi rio. Bui bo kosto kaji rio, norok khai khor borok, buini thani suli chao norok khai. Chwng khai kolom twi aji chao, norok khai kolom twi, norok khai buini thani rang bini thani sut hisab rinai rinai invest khainai khainai nawi norok tabuk buini rang no riya hai khai. Thoki chanai rok. Borok chini rang bai no borok nok tangkha, buma buphani nok tangkha. Jaga paikha, flat paikha. Lembusora jaga paikha, jaga tila paikha, rabar bagan paikha, onek paikha, bike paikha, hei paikha, nok gari gura paina nai tongbai jaga borok jotono paibai kha. Chuno si teisa domki rio. Chuno si teisa domki rio, je proof tong hinwi. Mwnai nini mung? Ani mung Jesmi Debbarma, ang Ambasani. Ambasa na? Ambasa o borok, Ambasa o borok suru mung. Ambasa o borok o chini o rang bai no borok invest khaiwi, khaiwi showroom, tom tom ni showroom rok kondo khuluk bai kha borok. Puila lamsogo joto nai tongnai tabuk tei bukhuk songno Oljo Entertainment YouTube channel o thumbnail tei title ni norok buji makhana tei sai makhana khaklai tini o video o. Tabuk tei bukhuk song tabuk belai kheno social media o viral wngwi tongo khoroktham chini bukhukjwk. Tei khoroksa hwnkha hinkhe Nondorani Debbarma. Hwnkha hinkhe tamo wngkha belai kheno boni rangno thokewi tei chalak sawi domki riwi chawi tabuk belai kheno social media o viral wngwi tongo. Boni rang lakh le lakh kwbangma borokni rang joma khlaiwi thokaiwi tonwi rwkha, abono twiwi oro Jasmine Debbarma song borokni area wngkha Ambasa. Ambasani Jasmine Debbarma song borok kok silchakha social media o tabuk. Khoroksa Nondorani Debbarma bo boni rangno thokewi chawi tabuk social media o rang phunuk baiya, phunuk baiya khe phunugwi tongo hwnwi belai kheno tungphlajakha tei belai kheno jolijakha. Nijini rang omo hai khe borokno kahamni bagwi rwmani, joma rimani abo tabuk phirogwi riya. Abo tabuk Jasmine Debbarma song sanmani. Abo tamo hinwi sajak kha, court o thangwi ukil bai salaiwi tabuk kebono kebo bai kok ta sadi hinwi sajak kha. Tei o rang rokni bagwi belai kheno domki rijak kha o bukhukjwk khoroktham rok. Borok domki rijagwi belai kheno dwr dwr kwlwi tongkha. O tabuk je rang phunugwi social media o viral wngwi police bai romjaknai bwrwi. Obo belai kheno thokewi tei chalak sawi domki riwi rang thokaiwi tabuk lakh le lakh omo hai kheno tabuk kwchariwi tongkha buini rangno. Obono twiwi khoroktham bukhukjwk rok borok tungphlajagwi omo hai kheno kok silchakha social media o. Tabuk je thokainai bwrwi khoroksa borokni rangno pura full to full no ma rinai hinwi sakha. Hwnkha hwnkhe tabuk tei bukhuk song norok bo bujiwi no mankha na hinwi kha khlaio. Chalak borok rok norok nugwi mankha, chalak borok rok bomo hai khe thokai toni. Nwng tabuk bini rang sankha hwnkhe nwng bo bai se dongki rijaknai. Tei ani mafia tongo, ani mafia bai norokno, norok kwthamno attack khai rinai. Ang rang gwnang, ani mafia tongo, ang kisi kiriya hwnwi phano o tin jona bwrwi rok dongki rijakha. A dongki rijakma bani borok kirijagwi belai kheno sori rok dur dur kwlaiwi borokni manthai rangno se borok sanraliya. Tabuk o thokainai bwrwi khoroksa bo tabuk social media o viral wngwi se borok o khoroktham bukhukjwk borok sahos manwi social media o teisa kok silchakha eba khuk kengkha borokni rang manthaino mannani bagwi. Hwnkha hwnkhe borokni rang manthai tabukse jora tei mannani phano nuhuijakgo tei mungsa phano sajakyakho. Mande mano ma manya tabukse jora tei saimanyakho. Tabuk je social media o rang thokaiwi, rang phunugwi, video khaiwi viral wngnai se tabuk jail o se sogwinani baki tongsio. Omo hai khe teibo thokaio hwnwi social media o salaiwi, FIR khailaiwi tabuk romjakna simi no baki tongsio. Takhuk tei bukhuk song norok buji mankha kha khlaio tini o video o. Tini o video aswk jora twi norok paithak jora video nai tongo, nokno belai belai khe hambai.